Oke, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita belajar servis lagi bersama Holly Service mengenai TV LG yang suaranya merosot-merosot. Ini video kiriman dari user yang katanya TV-nya ingin diperbaiki ya, lalu besoknya kita datang dan ternyata sudah bener sih. Kalau masih dingin, belum panas, dia masih bagus. Kita langsung eksekusi aja. Kita curiga pada IC LV 1116. Terus kita potong jalur pin nomor 14 dan 23 kita potong, dan kita jumper pin 2, pin 35, pin 14 dan pin 23 yang tadi ya, yang dipotong. Kita siapkan kabel jumper dan kita jumper atau kita solder. Nah, pin 20 niki pin 2 dan pin 5. Kita jumper dulu pin 2 dan pin 35. Nah, setelah di jumper, kita jumper juga pin 14 dan pin 23 yang sebelumnya sudah dipotong jalurnya. Nah, kita solder pakai solder yang panas ya, biar nempel. Dikasih tinol. Nah, ya, copot maning. Lalu kita pastikan bahwa jumperan nempel. Nah, ketika sudah nempel, kita coba untuk menyalakan, dan apakah bunyinya sudah oke atau belum. Kita jumper begini ya, maksudnya ya, dilangsung. Kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cabut. Aku baru mengenal diriku saat ini. Hah? Ibu ini memang hebat. Ah, ada apa? Kenapa mendadak seperti itu? Aku memikirkan kelasku lebih dulu sebelum aku mencemaskan ayah. Wis krungu iki wis. Karena kalau luka, Ibu mencemaskan ayah. iya, dengar. Sudah pasti karena ibu istri Tapi ayah. suaranya itu agak besar Mau ya. mendaki dan gatal dengan Yoregan baru. Sabun Kalau mandi dengan teknologi besaran, Depo dengan Cleansing. cara yang Bersihkan gini, hingga ke pori. Usir daki kita tanpa bisa digosok pasang kuat. potensio di sini. Nah, ya di sini. Yoregan, bodyguard Nah, baru keluarga. Wow, tinta kita pasang potensio agar bisa dibesarkan dan bisa dikecilkan volume suaranya. Sulit sekali mendapatkan batu dan pasir yang bagus. Nah, ini kita potong Ini kelihatan dan kita besarkan atau bisa dikecilkan volumenya. Nah, pakai ini. Namanya potensio. Kita sambung dulu.
Ini untuk percobaan dulu. Jikalau masih kurang benar, jadi bisa diperbaiki. Jika sudah di posisi benar, maka kita solder. Nah, mari kita coba apakah sudah oke atau belum. Oh, di mana petani mendapatkan batunya? Entahlah, kita harus bertanya pada petani kentang soal ini. Ya, kita kencangkan ya. Jual kentang saat datang di musim dingin. Iya, Terus? kita harus bertanya padanya. Aku sudah Kita tidak sabar kecilkan untuk suaranya. tiba. Nah, oke. Cabut dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Batu jelas. Jelas. Lalu kita pasang di kode daripada TV dan hasilnya begini. Kita bisa coba lagi, kencangkan dan kita tiriskan. Mulai sekarang aku yang akan menjemur kasurnya ya. Kita tutup. Apa? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.